عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، أما بعد. أصحاب الفضيلة، para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, para seppo, ونخص بالذكر حضرة المكرم حضرة الشيخ Kiai Haji Ahmad Murtadha, Mustasyar MWCNU Kejam, sareng sadhâjâ pengurus MWCNU Kecamatan Kejam, baik jajaran syuriah maupun tanfidziyah. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Kepala Desa Kalowang, Ibu Rahmatul Maula, S.Pd.I., beserta sadhâjâ aparatur Desa Kalowang. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Forum Pimpinan Kecamatan Kejam, jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi pimpinan Ansor, Muslimat, sareng Fatayat NU Kecamatan Kejam, segenap jamaah shalawat nariyah se-Kecamatan Kejam sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân pengurus P4NJ, pembantu pengurus Pondok Pesantren Nurul Jadid, Pulau Sapudi. Tor ta' loppa jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi Jami'atul Hadrah Bintang Sembilan Desa Kalowang, serta sadhâjâ para hadirin hadirat, Bapak Ibu sè èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' sanggup bhâdhân kaulâ menyebutkan satu per satu asma'èpon tanpa ngorangè rasa ta'zim hormat dâ' ka para ajunan, para rabu sadhâjâ. Alhamdulillah, malem mangkèn abdhina ajunan ètakdir sareng Allah tapangghi è tempat ka'dinto dalam kabâdâ'ân sehat wal afiat, menghadiri undangan sahibul hajah, keluarga besar, pembantu pengurus Pondok Pesantren Nurul Jadid. Saya bekerja sama juga dengan Ibu Kepala Desa menghadiri acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ abdhina ajunan sadhâjâ kèngènga barokah dâri acara ka'dinto. Amin ya rabbal. Bhâdhân kaulâ dâteng ka ka'dinto dâpa' lastarè maghrib, la. Langsung ka dâlemma kepala desa, langsung maso' ka acara, bâdâ acara waktu ka'dinto. Koordinasi sareng pengurus dâri pagi. Kaè ajunan ghi-pangghi pokol 6 pagi ghellâ' kan. È Jengkar. Dhâddhi kaulâ pon cè' lagghuna mangkat ghi' sobbhu ka'issa dâri Paiton, dâri Nurul Jadid. Bilâ dâpa' ka tengnga jhâlân èkabhârin ka'dinto bâdâ perubahan jadwal. Pokol 10. Èantos sampè' pokol 10. Ghi' ta' dâteng jhughân kapal kan. Pokol 11, tolossa bilâ, 12.30 buru mangkat. Perkiraan 5.30 ampon dâpa' dâ' ka'dinto. Ternyata bhunten jhughân. Dâpa' bâdâ manabi 6.30. Tapè setiap perjalanan tadi ghellâ' kan ètanya'aghi sareng keluarga, "Dâpa' ka'dimma, dâpa' ka'dimma?" Napa ca'èpon keluarga? Ketika mengalami banyak hal sè ta' sesuai kalabân harapan kita, Neng ca'èpon keluargana, "Ya, mungkin itu yang terbaik." Karena jhât saka'dinto, Bu, bâdâ amalan nèka amalna mantep, Bu. Bâdâ amalan, amalan ka'dinto malabi èamallaghi sareng ajunan, ajunan lako bhunga malolo, ta' kèra sossa. Menghadapi segala hal dalam hidup ka'dinto akan kita hadapi dengan penuh kebahagiaan. Kasokan manabi parèngè amalan. Jhât manabi binè'an nè karamèyan tèmbhâng lakè'. Lebur kan binè' nèka nyamana mar'ah ca' Arab. Mar'ah nèka semma' dengan mir'ah. Mir'ah nèka artèna kaca. Dhâddhi mon urusan kaca, serra'aghi ka binè'an. Mon ta' dhuli dâteng, berarti kèng jhât abit ghulu è adâ'na kaca. Kan mar'atun, ya semma' akar katanya dengan mir'ah. Mon lakè' rajulun, semma' akar katanya dekat dengan rijlun. Rijlun nèka artèna soko. Dhâddhi mon rèng lakè' entar acara, sè pentèng pola ajhâlân. Mon sè binè' bhunten, akaca kaadâ'. Mangkana nèka bâdâ sè mèra, nèka. Asgam seragam, bâdâ sè konèng, bâdâ sè biru apa hijau kah sih? Hah? Hijau. Yâ padâ bhender. Biru èngghi hijau. Mon sè lakè'an jhâ' salbut nè. Poko'na kor ajhâlân, nyamana rijlun, soko. Mon binè'an mar'ah, mir'ah, akaca. Makè alès, èkerrèk, èghântè'èn anyar. Lipen, abbhu, pas ngènom, ta' pas cekka' kedot-sedot, ta' pas. Sanèka, Bu, sanèka amalna, toro'è nèka. Ca' Arab sanèka. La'allahu. Lè jhâreng ta' ètoro'. Ragu ghânèka. Ajâriyâ amalan apa èko? Ma' ta' bismillah kan. Toro', toro'è, dâgghi' èbâlâ'âna kaifiyana, Bang, ghulâ. La'allahu khair. Ghulâ manjeng bisa sih. Yang kolang kaya. Yâ, malè paddhung sè bingkèng, oh, ternyata ghântheng, gitu. Iya. La'allahu khair. Napa ka'dinto artèna? È paddhâng nèka jhâ' bingong sadhâjâ nèka. Artèna sanèka ca' Madhurâna. Pola. Torè, toro'è jhughân, dâgghi' panjhennengngan amallaghi ca' Madhurâna saos. Pola. Ka'dinto. Sè saè. Sakalèan aghi, ajunan manabi mantep ngamallaghi ka'dinto istiqomah, insyaallah dhâddhi orèng sè selalu bahagia hidupnya. Polè, ghi? Pola. Ka'dinto. Sè saè. Kadhi ponapa, ghi? Amalan ka'dinto kan kodhu bâdâ kaifiyana, tata cara mengamalkannya. Bhender? Kadhi ponapa carana ngamallaghi pola ka'dinto sè saè? Amallaghi ka'dinto sareng panjhennengngan, nalèka panjhennengngan mangghi'in sèttong kadhâddhiyân, suatu keadaan yang tidak sesuai dengan harapan. Bilâ pas mangghi'in bhârâng ta' sesuai kalabân harapan, amallaghi, Pak. Pola ka'dinto sè saè. Dhâddhi, misal pas sè binè' panjhennengngan pas mator, "Ka', apa, Lè'? Ta' ngolatè ajunan, è dâpor mènnya' pon tadâ', ghulâ tadâ', tellor karè sabâi'." Pola ka'dinto sè saè. Maka mon pas èamallaghi ongghu ka'dinto, Bu, insyaallah akan menjadi manusia yang selalu bahagia. Ghi parkara bâdâ bojhân sè ngelto', ghulâ ta' bertanggung jawab. Karena dhimèn bâdâ sè ngamallaghi amalan nèka. Seorang pembantu raja, kabulâ. Kabulâna raja nèka andi' amalan nèka istiqomah. La èamallaghi malolo. Semettona è lèsanna pola ka'dinto sè saè, pola ka'dinto sè saè. È sèttong bâkto èajhâk sareng raja, "Noro' sèngko', Cong." "Ponapa, Raja?" "Engko' entara ka hutan, mau berburu ka hutan." Ngèrèng raja. Bilâ dâpa' ka jhâlân ghi' ta' maso' ka hutan, raja ka'dinto pas labu ghâggâr è dâlem jhurang cè' dâlemma. Sè nyamana kabulâ ghellâ' pon andi' amalan istiqomah nèka, Bu. Kan mon amalan pon istiqomah ta' osa pèkkèr, langsung metto dhibi', Pak. Refleks, spontan. Napa cè' pon kabulâna? Pola ka'dinto sè saè. Iyâ, rajâ bâdâ è dâlem pegghel, kèng ghun napet. Ta' metto oca'. Iyâ, nyaman rèng perpan apes kassa kan ta' metto oca', Pak. Kan èngghi. Mon orèng perpan pojhur, carèta sè tadâ' bâdâ. Pas tapangghi bân orèng soghi sampèyan, pas tanya'aghi, "Bâ'na dâ' remma ma' bisa dhâddhi rèng soghi?" Ta' rèng pas ajâwâb, "Engko' rè lambâ' nga' rèya, lambâ' rè nga' rèya, engko' rè anak yang berbakti kepada orang tua èko." Èrèken sè ta' andi' ta' berbakti. Nèka mon teppa' ka rèng soghi pas metto bâ carèta. Mon teppa' ka sè apes ta' metto oca', bhender. Neng-enneng rajâ nèka bâdâ mellu' ghulâ bâdâ. Ètapet, Bu. Ongghâ ka attas èbâsaghi ma' bâdâ tang ghârighi' sèttong pettong arèya, Cong. La ta' anèng paghullir. Apa cè'? Pola ka'dinto sè saè rajâ. Tapè kabulâna nèka èsto, Bu. Èajhâk ka dokter, ngèrèng rajâ panjhennengngan èajhâghâ ka dokter sareng abdhina. Iyâ, mara, Cong. Tambâ'aghi, mara. Èngghi pola pas mangghi saè, ngèrèng, èajhâk ka dokter. Cè' pon dokter, rajâ, ka'dinto sè para' kotthongnga sèttong ka'dinto manabi ta' èpakottong sakalè, diamputasi, nèka bahaya, bisa sakè' ka sadhâjâna astana panjhennengngan. Menjalar ke mana-mana. Dhâddhi dâ' remma dokter, ghi kodhu amputasi sakalè. Amputasi, kodhu ketthok sakalè. Potong sakalè. Ala, adhâbu ka pembantuna, "Mara, Cong, ca'na rajâ rè kodhu pakottong sakalè, Cong." Ngèrèng rajâ, pola ka'dinto sè saè. Karna pon tello kalè rajâ ta' sabbhâr, akhèrra èpenjara sareng rajâ. "Engko' la ta' sabbhâr, Cong, engko' la napet molaè ghellâ' la tello kalè. La ollè musibah tello kalè pola ka'dinto sè saè." Colo'on jârèya can rajâ. Bân maso' ka penjara, Mat. Èngghi rajâ, ngèrèng abdhina maso'a ka penjara, manabi jhât èpakon soro maso', abdhina maso'a. Pola ka'dinto sè saè. Dhâddhi maso' ongghu ka penjara. Seddhengnga bârâs, rajâ ka'dinto pas adhikanan kabulâ sè laèn, "Bâ'na noro' sèngko' ka ka'dimma? Arowa tang kabulâ sè sèttong la maso' ka penjara, korang ajhâr. Mara bâ'na sè noro' sèngko'." "Ka ka'dimma, Rajâ?" "Kita melanjutkan misi yang tertunda, masuk ke hutan, berburu." Jhât bur-lebburna rajâ ka'dinto berburu di hutan. Kabulâ sè anyar nèka ta' padâ bân sè kona. Mon sè kona sè ghellâ' kassa, ngawal kassa lèyèr, tako' moso bâdâ è adâ', kadhâng bâdâ è adâ', kadhâng bâdâ è sampèng, kadhâng bâdâ è bingkèng. Padâna Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu mengawal Kanjeng Nabi dari Makkah ke Madinah, ka'dissa kan alèyèr. Kadhâng bâdâ è ajunna Kanjeng Nabi, kadhâng bâdâ è bingkèngnga. Tako' moso dâteng dâri adâ', abdhina ka adâ' Kanjeng Nabi sè ngadhebbhâna. Tako' bâdâ dâri bingkèng moso, abdhina ka adâ' sè ngadhebbhâna. Tapè kabulâ sè anyar ka'dinto para rabu, ta' pangalaman mengawal, ta' kadhi Banser. Dhâddhi, mara, Cong, ngèrèng ajunan. Pokok ajunan, abdhina bâdâ è bingkèng malolo. Akhèrra rajâ maso' ka hutan. Dâpa' maso', ghi' buru maso' ka hutan, nèka pas tapangghi bân sèttong kaom, sè parappa'an kaom nèka orèng-orèng sè jahat. Parappa'an membuat ritual. Aturan mereka, setiap ada orang asing masuk ke wilayah kita, harus kita tangkap, dijadikan tumbal. Ternyata sè maso' ka adâ' nèka rajâ. Èpèghâ' ampon, para' èpatè'èna. Sebelum èpatè'èn, di-screening, dicek kelengkapan tubuhnya. Èabâs, cèthagghâ lengkap, mata, ghenna', èlong, èngghi bâdâ, bâdâ sadhâjâ. Bilâ dâpa' ka tanang, ghârighi'en sèttong tadâ'. Napa ca'èpon kaom ka'dinto? Oh, orang ini, orang asing ini tidak masuk dalam syarat tumbal kita. Mengapa? Karena anggota tubuhnya tidak lengkap. Syarat tumbal kita harus lengkap seluruh anggota tubuhnya. Dhâddhi, dâ' remma, bebaskan dia. Bebas raja, palèman polè entar ka istana. Adhikanan kabulâ ghellâ' sè èpamaso' penjara, "Kalowar, Cong, kalowar." "Ponapa, Raja?" "Buru satèya engko' ngartè, Cong. Amalla bâ'na jârèya sè pola ka'dinto sè saè, lakar saè ongghu, Cong." "Kadhi ponapa, Raja?" "Engko' mon ta' kèng karna kottong sèttong tang ghârighi' rèya, la lè'èr engko' la sè kottong, Cong." Pojhur tang ghârighi' kottong. Berarti jârèya jhât mandhi ongghu pola ka'dinto sè saè. Nèka ca'èpon raja. Kèng bâdâ sèttong, Cong. Engko' sè ta' ngartè sampè' satèya. Ponapa? Bâ'na ro parappa'na èpamaso'a ka penjara, ghi' ngoca' pola ka'dinto sè saè. Bagi saya, lakar saè ongghu, bagi kamu apa saèna maso' penjara?" Napa ca'èpon kabulâ? "Abdhina manabi ta' èpamaso' ka penjara sareng ajunan, Raja, èngghi abdhina sè ngawal ajunan maso' ka hutan. Mon ngawal ajunan abdhina ta' kèra bâdâ è bingkèng, pastè bâdâ dâ'-adâ' malolo. Tako' bâdâ moso dâteng dâri adâ'. Iyâ la, mon maso' ka adâ' ka hutan, tarèng la matè ka adâ' abdhina. Pojhur èpamaso' ka penjara sareng ajunan. Ka'dinto sè saè." Shallu ala Nabi Muhammad. Mangkana abdhina kèr-mèkkèr dâri ghellâ'. Adhu, abdhina kan buru pertama dâpa' ka Podai. Ta' toman dâpa' ka Podai. Dan mengalami ghellâ' kassa pamangkaddhâ mapan saè. Bilâ mangkat dâri Jengkar kassa bâdâ ngara dujâm. Wuh, nyaman. Kapal rajâ jân ghulâ. Ghâna kertek nyaman sambi ngajhi. Amolaèn pon ca'-lonca'. Wurr. Ah, jân laèn arè. Cè' mandina ongghu kertekkan dâ jân ghulâ. Pas nèko. Terros sampè' dâpa' ka kanto nèka. Angèn santa' bân ombâ'. Èng mangkana pas akertek ghulâ dâlem atè, pola ka'dinto sè saè. Lha anapa jâ' rèng kadhâng lèsan nèka kerrèng para rabu. Ta' istighfar èngghi shalawat kerrèng, ta' akebbhi' sakalè alafattaghi lafat-lafat thayyibah. Sampè' bân Allah èparèngè ombâ', buru adzikkèr orèng. Bhender? Pola ka'dinto sè saè. Dhâddhi kèr-pèkkèr, iyâ. Bâ'-abâ'ân rè mon ta' èparèngè ombâ' bân Allah, pas ta' istighfar. Pas ta' enga' ka patè. Polè ghi' lagghu ghi' abâliyâ polè, dinah du'aaghi. Moghâ ghi' èparèngana salamet. Nabi panjhennengngan ta' abâli polè, polè ghi' abâli polè nyebrang la. Shallu ala Nabi Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, malam hari ini kita berbahagia. Ngèrèng abdhina ajunan è sa'at samangkèn ka'dinto bayangkan. Bayangkan dalam ingatan kita sosok-sosok yang begitu berkenang dalam ingatan kita. Buh, arèya ma' kèna bân mèjân. Oh. Dhâddhi pas èsoro ngènom mancing gitu. Ator sakalangkong. Ya, cè' rèng kadhâng mon nga' nèka-nèka formalitas. Kadhâng bâdâ ghenna' bân buwâna nèka. Ten kaulâ bânnè mènta bu ghun acarètan. Ghenna' bân wâ'-buwâ'ânna. Kadhâng ghenna' bân napa kassa? Kelapa muda kassa. Dhâddhi pas èsoro ngènom kelapa muda. Èsabâ' neng attas mèja kadhâng. Formalitas nè. Padâna sè bâdâ è dâpor kassa. Bilâ amassa' èatorraghi ka kèyaè. Èatorra kèyaè, pacè' saèna kèyaè. Manabi sobung cè' kabhungana, padahal sè è bingkèng mandhârân ta' èpatadâ'. Mandhârân ghi' mèlo sè bâdâ è dâpor. Aduh, kaulâ pas cè' cangkolang. Oke, tos kalangkong. Dina marèna mon pendhet, èkatoju'na. Mon ta' pendhet, tèghâl mancèng. Polana molaè ghellâ' toju' malolo ghellâ' pon dâri pagi. Ta' mancèng sakalè. Shallu ala Nabi Muhammad. Hadirkan dalam bayangan kita, dalam ingatan kita, sosok-sosok yang berjasa bagi kita. Pèkkèr ngèrèng ngen-kangen sareng abdhina ajunan. Sèra, rèng seppo duwâ'. Barangkali sebagian dari kita rèng seppona ampon wafat, mendahului kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayangkan, wajah eppa' hadirkan berkelebat di hadapan pandangan kita. Bayangkan wajah ibu tiba-tiba hadir berkelebat di hadapan kita. Bayangkan wajah guru-guru kita, atorèn abdhina ajunan matorraghi mator sakalangkong dâ' ka para beliau. Pa', Emma', abdhina mator sakalangkong dâ' ka ajunan. Ajunan ampon ngajhârin abdhina dhâsar-dhâsar aghâma. Abdhina ta' bisa lafat Allah, ajunan sè mengkenal abdhina kaangghuy melafadzkan lafat Allah. "Pa', Ma', abdhina mator sakalangkong dâ' ajunan. Abdhina ta' ngaonèngè syahadat, ajunan sè ngajhârin abdhina syahadat. Abdhina ta' bisa adhâ'âr, ta' bisa neddhâ, ta' bisa ngakan, ajunan sè ngajhârin abdhina ngakan. Abdhina ta' bisa ponapa-ponapa urusan tèngka, ajunan sè ngajhârin abdhina tèngka. Mator sakalangkong, Pa'. Mator sakalangkong, Ma'. Hadirkan jhughân dâlem ingatan abdhina ajunan wajah-wajah ru-ghuru abdhina ajunan. Mator sakalangkong, Kèyaè, mator sakalangkong, Nyaè. Ajunan sè ngajhârin abdhina saamponna rèng seppo abdhina ngajhârin lafat Allah, ajunan sè makennal lebbi semma' abdhina dâ' ka Allah. Saamponna rèng seppo ngajhârin kadhi ponapa shalawat, ajunan sè jân masemma' abdhina dâ' ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirkan dâlem ingatan abdhina ajunan, seolah-olah hadir beliau. Nyo'on sapora, nyo'on sapora, Ma', nyo'on sapora, Pa'. Abdhina ta' sempat aladhin ajunan. Abdhina ta' sempat abhâktè bânnya' dâ' ka ajunan. Abdhina ta' sempat berbuat ini dan itu kaangghuy ajunan. Nyo'on saporaaghi abdhina, Ma', nyo'on saporaaghi abdhina, Pa'. Abdhina kèyaè nyo'ona sapora. Abdhina bâdâ pondhuk, segghut malanggar, ta' bisa nerrossaghi lalampa-lalampa saè dâri ajunan. Nyo'ona sapora atas sadhâjâ kakorangan, ta' bisa ta'dhim dâ' ka ajunan, ta' bisa ngormat dâ' ka ajunan, ta' bisa khidmah dâ' ka ajunan, ta' bisa aladhin dâ' ka ajunan. Nyo'ona sapora, Kèyaè, nyo'ona sapora, Nyaè. Ka'dinto lafadzkan è dâlem atè, pacè' dâlemma, pacè' manteppa. Manabi abdhina ajunan para rabu bisa menghadirkan, di sesekali waktu ghut-segghut menghadirkan, seolah-olah hadir è adâ'na abâ', pas abâ' nèka pas mator, anèka ziarah èsto. Asta mungkin astana kèyaè kodhu lèngka tasè'. Astana kèyaè kodhu bâdâ kakaas. Kita tak setiap hari bisa menjangkaunya, tapi setiap hari kita bisa menghadirkan kembali wajahnya dan berkomunikasi dengan almarhumin. Manabi abdhina ajunan merasa tersentuh atè, ageddhek atè, nalèka pas menghadirkan wajah-wajah rèng seppo, salèra-salèrana ghuru ka'dinto pas ageddhek atè. Maka malem samangkèn abdhina ajunan yang akan kita hadirkan adalah wajah indah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè aropa'aghi Allah dâri sadhâjâna perantara abdhina ajunan ngaollè'è rahmat ridhona Allah. Samangkèn ka'dinto para rabu kita memperingati malam, memperingati kelahiranèpon Kanjeng Nabi sè èdhâbuwâghi oleh seorang penyair. Napa ca'èpon penyair? "Ya lailatal itsnaini madza safahat yumnaki min syarafin asyamma wa min ghina." Ya lailatal itsnain, duhai malam Senin, madza safahat yumnaki min syarafin asyamma wa min ghina. Apa yang dijabat oleh tangan kananmu dari kemuliaan dan kekayaan? Anapa malem Senin ma' èdhâbuwâghi andi' kamoljâ'ân? Anapa malem Senin ma' èdhâbuwâghi andi' kakayaan? Malam yang keesokan harinya sosok manusia sempurna, sosok manusia yang paling mulia dilahirkan ke dunia. Kullul layalil bidhi, semua malam-malam sè tèra', sadhâjâ malem-malem sè molja, fid dunya, di dunia, laha nasabun ilaiki, sadhâjâna andi' nasab dâ' ka ajunan malem Senin. Fa anti miftahus sana, maka ajunan malem Senin kunci dari segala kemuliaan, keindahan. Malem Senin ka'dinto, sadhâjâna malem-malem sè molja nèka andi' nasab dâ' ka malem Senin. Artèna malem Senin nèka bhuju', Pak. Bhuju'un sadhâjâ malem-malem sè molja sè bâdâ è dhunnya. Fal qadru wal a'yadu wal mi'raju. Fal qadru Lailatul Qadar. Wal a'yadu Idul Fitri, Idul Adha. Wal mi'raju Isra Mi'raj. Min hasanatikil lati baharnal a'yuna. Sadhâjâna bagian dari kebaikanmu, wahai malam Senin. Kebaikan yang mempesona. Manabi tadâ' malem Senin, tadâ' Lailatul Qadar. Manabi sobung malem Senin, sobung Nuzulul Quran. Manabi sobung malem Senin, sobung Isra Mi'raj. Manabi sobung malem Senin, sobung Idul Fitri, Idul Adha. Manabi sobung malem Senin, sobung salameddhân-salameddhân sè èlakonè sareng abdhina ajunan. Kan cè' bânnya'na salameddhân kita. Sakejjhâ' bilâ ana' lahir, mabâdâ walimatul aqiqah, polana èkèkaèn. Rajâ sakonè' teppa' ka ana' lakè' èsonnat walimatul khitan. Walimah polè, jhâng-onjhâng polè, ghi berkat polè. Kan sanèka. Bilâ rajâ èpacampo bhâreng bhâkal walimatul urs. Walimah pernikahan, jhâng-onjhâng polè aberkat. Lah, ghânèka ta' kèra bâdâ sadhâjâ manabi sobung malem Senin. Dhâddhi karna nèka bhujun, pon, Pak. Ya, mangkana mon kita pas memperingati hari-hari besar Islam yang lain, tapè pas ta' amolod, anèka berarti lik-tabalik. Dhâddhi sè palèng kodhu nèka dari segala peringatan-peringatan yang kita lakukan, anèka Maulid Nabi. Karna nèka sombherra, nèka bhuju'. Manabi kèng tadâ' Maulid nèka tadâ' sè laèn, tadâ' sè laèn nèka, tadâ' kakabbhi. Shallu ala Nabi Muhammad. Mangkana alhamdulillah, abdhina ajunan hari ini bisa memperingati Maulid Nabi. Dhâggi' bâdâ acara-acara Maulid sè laèn, ngèrèng. Pakongang abâ', luangkan waktu, luangkan kesempatan, hadir dâ' ka acara, termasuk acarana beliau ghellâ' sè èkadhâbu kas. Nèka taukid nèka berarti kodhu dâteng ongghu. Shallu ala Nabi Muhammad. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Manusia yang paling mulia itu dilahirkan ke dunia fisiknya. Bahwa beliau ka'dinto rahmatan lil alamin nèka pon molaè sejak dhimèn sebelum diciptakan alam semesta. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tapi beliau dilahirkan fisiknya ke dunia ka'dinto. Itu yang kemudian kita peringati maulidnya. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Kanjeng Nabi ka'dinto ghellâ' èdhâbuwâghi. Luar biasa mukjizatèpon beliau. Ècontowaghi sareng kèyaè ampon ghellâ' di antara mukjizat-mukjizatnya. Termasuk ketika beliau dilahirkan ke dunia ka'dinto bânnya' tandhâ-tandhâ alam sè ta' biyasa. Karena mukjizat sè èdhâbuwâghi mukjizat nèka khawariqul adat, nah, hal-hal sè menyalahi kebiasaan. Abdhina ajunan mangkèn nèka ta' onèng manabi èpodhâi. Manabi di kota-kota nèka ampon bânnya' gerakan-gerakan orèng ampon dianggap, diajak untuk ta' parcajâ dâ' ka karomatul auliya. Orèng-orèng nèka èajhâk kaangghuy ta' parcajâ dâ' karoma-karomana wali. Padahal karomatul auliya nèka kepanjangan dari mukjizat Nabi. Di antara mukjizatnya Nabi Muhammad yang bertahan bahkan akan kekal sampai hari kiamat adalah dalam bentuk adanya para ahli waris Rasulullah. Èngghi ahli waris èlmona, èngghi ahli waris karomana, èngghi ahli waris batinna, èngghi ahli waris dhahirra. Ka'dinto pastè pagghun bâdâ sampè' arè kiamat. Mangkana mon bâdâ orèng samangkèn nèka pèk-nampèk, "Ghu, ta' rèng mon kèyaè lambâ', mon kèyaè satèya la ta' padâ bân lambâ'." Anèka orèng sè andi' keyakinan nga' nèka orèng sè palèng terhalang dâri barokana ulama jhâman mangkèn. Mangkana jhâ' sampè' abdhina ro'-noro' kadhi kassa'. Sampè' adu-bidu'âghi, "Oh, mon kèyaè seppo nga' ghânèka, mon kèyaè satèya." Kan bâdâ'ân nga' ghânèka samangkèn. Tèghâl ampon jhâ' ro'-noro'. Anapa? Orèng sè terhalang dâri barokana para ulama ketika dia tidak menyadari ulama-ulama yang hidup pada masanya. Pastè bâdâ sampè' arè kiamat nèka orèng-orèngnga Allah, ka'dinto para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, èngghi sè nyamana karomah ka'dinto nyamana mukjizat nèka kan hal-hal yang ta' padâ bân kebiasaan. Hal-hal biyasana nèka cokop kaangghuy rèng katello, dhâbuna, pas cokop kaangghuy èbuwân orèng, bilâ dhâ'âr. Nèka di antara bentuk mukjizat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdhina ajunan nèka kadhâng sering tertipu kalabân kebiasaan. Polana ta' biyasa, pas èangghep ta' bisa. Polana ta' biyasa, èangghep ta' bisa. Conto, misalla. Misalla ghulâ pas acarèta, ghellâ' bâkto ghulâ ghi' bhuru dâpa' ka Podai, ngabâsaghi bâdâ bâto rajâ nèka pas dhâddhi emmas. Ghellun, pas karena urusan emmas ghellâ' sè èkacarèta sareng kèyaè. Ghulâ ngabâsaghi bâto rajâ pas dhâddhi emmas, bâ' parcajâ'â panjhennengngan? Lah, neng-neng ghânèka berarti ta' parcajâ. Masa' bâdâ bâto dhâddhi emmas, èko? Anapa panjhennengngan pas ta' parcajâ? Polana ta' biyasa. Karena tidak biasa dianggap tidak bisa, bhender? Padahal bisa. Kèng ghun polana ta' biyasa. Napa ma' ta' bisa jhâ' rèng bâto ghâli, emmas ghâli, padâ ghâli. Kèng ghun laèn bârna. Bâto bu-abu, emmas konèng, meskipun tidak setiap yang kuning adalah emas. Kita ko' teppa' ka sè ngambâng è attas songay, kas. Kan padâ konèng ghi. Amon urusan kassa ta' patè maso' akal, masa' bâto bisa dhâddhi emmas? Lebbi ta' maso' akal proses terciptanya kita. Jadi kadhâng sè lakè' bân sè binè' ghun tek-kotekan 10 mennit, matemmo pala ngoca', "Ap, kabobolan." Kan ghânèka kadhâng, polana sè ta' dhuli alakè karasa. Bilâ alakè pas rembi' sabbhân taon, karasan polè. Buset, kita ollè sataon, la rembi' polè. Ollè sataon, yo, mon bhânten orèng èbeddhâ'na ta' ghellem marè. Orèng nèka mon meddhâ'in bhânten orèng malolo nèka ta' dhâddhi odi', Pak. Kan mangkana bâdâ carèta rèng lakè' bân rèng binè' andi' jhârân kassa. Sè lakè' nompa', sè binè' soro ajhâlân, èkarasan bân tatangghâna. Bân mon terro tao ka rèng lakè' ta' nèser ka rèng binè' arowa, jhârân ètompa' kadhibi', sè binè' èsoro ajhâlân. Ta' nyaman sakalè lè' bhântana tatangghâ, mara poropan bâ'na sè nompa' engko' sè ajhâlâna jhân sè lakè'. Sè binè' ongghâ, sè lakè' ajhâlân. Ghi' karasan bân tatangghâna. Bân mon terro tao ka rèng lakè' sè tako' ka rèng binè' ro. Aro nyaman rèng lakè' tako' ka rèng binè', sè binè' soro nompa', sè lakè' ghun ajhâlân. Ta' nyaman èkèdingngaghi, ta' nyaman lè' rasana orèng. Kadhi ponapa, Ka'? Iyâ, mara mon dâ' iyâ, tompa' kaduwâyân. Ètompa' ongghuy kaduwâyân, Bu. Èkarasan polè bhâreng tatangghâna. Napa can tatangghâna? Arowa ta' tao nèser, jhâlân-jhâlân ros-korosna arowa ètompa'è kaduwâyân. Akhèrra kan èbeddhâ'in malolo, mara lè' toron kabbhi la ta' nyaman. Nga' rèya èkarasan, nga' rowa èkarasan. Dâ' remma, Ka'? Iyâ tonton mara kaduwâyân la. Ètonton èkaduwâyân, ghi' buru ajhâlân ollè sanapa meter èkarasan polè. Arowa ghendheng. Andi' jhârân ta' ètompa', pala ghun ètonton. Ghânèka nyaman mon orèng meddhâ'in bhânten tatangghâ malolo, bhender? Padâna rèng ajhuwâl jhuko' kassa, aghâbây plang kassa. Di sini menjual ikan nih. Marè ghânèka ghi' karasan bân orèng sè mellè. Ghulâ ausola napa? Anèka lanjhâng ghâllu sampèyan nolès, "Di sini menjual ikan." Lah sè bhender dâ' remma, "Di sini na kosot." Berarti menjual ikan. Èngghi, ghânèka orèng pon ngartè jhâ' panjhennengngan ajhuwâl ikan. Èkosot ongghu di sini, ta' karè potoron plang. Èpongghâ polè karè menjual ikan. Kalagghuwânna bâdâ orèng ausul polè, ghulâ ausul polè. Kenapa? Menjual ikan ghânèka ghi' lanjhâng ghâllu. Orèng sè mellè jhuko' ghi' maca kadâ', "Menjual ikan." Lah kodhuna dâ' remma, menjualla kosot. Karè napa? Karè ikan malolo. Ikan, kat singkat, orèng pas dhuli langsung mellè. Oh, dâ' iyâ, èngghi, èpotoron èkosot karè ikan. Kalagghuwân dâteng polè, nèka mon èbeddhâ'in malolo ta' marè. Kalagghuwân dâteng polè orèng, Bu. Anèka sampèyan kan pon lajhut abit sè ajhuwâl jhuko'. Napa maghi ghuy plang-plang kassa kan rèng juwâl sè ajhuwâl nyar-anyar kassa. Sampèyan kan pon profesional. Potoron, ta' osa. Orèng mon nyarè jhuko' pagghun ka sampèyan, ta' kèra nyarè kakennengngan laèn. Akhèrra potoron dâ' sakalè plangnga. Kalagghuwân dâteng orèng sè nomer 4. Rè-sarèyan. Arèya apa la ambu sè ajhuwâl jhuko' rèya, ko. Mangkana kadhâng-kadhâng abdhina ajunan parlo nyettel kopok jhughân. Bânnè pas sakabbhiyânna bhânten orèng èkèdingngaghi. Iyâ bânnè pas acu ta' acu ghi. Iyâ la abâ' la sala èbhântaèn la biyarè kowa. Iyâ enjâ' ghi. Dhâddhi harus kita, "Man sami'a kalimat, man lam yasbir ala kalimah sami'a kalimat." Orèng sè ta' sabbhâr ngèdhing sèttong bhântana orèng, nèka bhâkal ollè bâlessan bhânta-bhânta sè bânnya'. Dimman abdhina ajunan parappa'na èbhântaèn bân orèng, èca'-koca'èn bân orèng, misal, "Bu'on arè-arè," neng-enneng jâ, Pak. Dhâggi' bilâ pon lesso ambu dhibi'. Tapè mon abâ' nèka èca'-koca'èn bân orèng, pas ghun alabân abâ'. Reaktif, emosional, èlabân bân abâ'. Ta' ghellem marè ghânèka. Ghânèka ngoca' A èlabân B, motto polè C, D ghânèka jân bânnya'. "Man lam yasbir ala kalimah sami'a kalimat." Orèng sè ta' sabbhâr ngèdhing sèttong bhântana orèng, anèka mon èbâles, anèka ngèdhing bhânta-bhânta polè jhung bânnya'an. Tapè mon èpennèng nèka pas neng-enneng, insyaallah neng-enneng, ta' kèra berkembang, ta' abudhu bhânta nèka. Imam Nabi ajunan nèka parappa'na sè monèn bân sè binè', empiyan rema, la neng-enneng la mèngkem. Dhâggi' ambu dhibi', sa'ah. Itu hanya sesaat saja. Shallu ala Nabi Muhammad. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto kan asmana Muhammad. Muhammad ka'dinto artèna terpuji. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu artèna Muhammad, manossa sè terpuji. Anèka pernah ècalè bân orèng kafir. Anèka ècalè dengan nama yang sebaliknya. Èkoca' Mudhammam. Mudhammam nèka artèna tercela. Mudhammaman asaina wa dinahu qalaina bân semacam bâdâ syair. Mudhammam. Nèka pas para sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, ajunan ka'dissa' ca'-koca'èn Mudhammam, tercela." Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Iyâ la dina. Sè èkoca'èn bâ'na rowa kan Mudhammam, jhâ' rèng engko' rè Muhammad bânnè Mudhammam." Nah, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Anèka mon èkala' bân abdhina ajunan para rabu. Pas mon bâdâ orèng ca'-ngoca'è abdhina ajunan, pas kita bersikap seperti sikap Kanjeng Nabi, mapan. Mosèng jârèya. Ta' osa pegghel, misal. Iyâ la dina sè èkoca'èn ro kan mosèng, engko' bânnè mosèng. Jhâ' rèng kadhâng, "Patè', bân ngoca' apa?" Iyâ la patè' ongghu mon apa ngrasa. Dhâddhi abâ' nèng mon parappa'na ca'-koca'è bân orèng misalnya, dan itu tidak ada pada kita, tèghâl pon. Ta' osa baper nèka cè' pon orèng. Bhender. Kita mon baper bân bhântana orèng, berarti kita membenarkan ucapannya. Cerrè' bâ'na, misal. Bâ'na ngoca' cerrè', misal. Pas kita pegghel, iyâ la cerrè' ongghu berarti. Tapè cerrè' bâ'na, iyâ la dina, jhâ' engko' kan lambâ' ta' cerrè'. Iyâ, tapè mon cerrè' ongghu papangrasa. Jhâ' kèng kadhâng orèng ka'issa' ngoca'è abâ' nèka cerrè' kèng polana ta' mèlo, bhender? Èngghi, bâdâ orèng nèka kadhâng, oh, mon samangkèn nèka ta' langkong. Kadhâng bâ'-abâ'ân nèka, wa' arowa sè, arowa anggota DPR sè dâ' iyâ nga' rowa, arè nga' arè. Kadhâng abâ' nèka locèr. Ca'-ngoca'èn. Itu hanya karena kita posisinya tidak pada posisi mereka saja. Mangkana kan, "Wa kadzalika nuwalli ba'dadh dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun." Orèng dhalim nèka kadhâng jhât èlabân èparèngè pelajaran sareng Allah Ta'ala melalui orang yang dhalim juga. Abâ' nèka kadhâng pènter ngoca'èn orèng, "Wa' dissa koruptor, wa' dissa malèng, wa' dissa," kèng polana abâ' parappa'na ta' negghu' jabatan jhughân. Iyâ, mon padâ negghu' jabatan jhughân, ma' katon lebbi bânnya' polè sè korupsi. Karna orèng manabi ampon ta' amanah dengan bhârâng sè kènè' nèka, Pak. Anèka bhâkal ta' amanah dengan bhârâng sè rajâ. Abdhina ajunan samangkèn ta' langkong, misalla, naudzubillah, pas ngèco' pèssè 5.000. Anèka bânnè kèng polana abâ' terro ngèco' pèssè 5.000. Kèng polana bisana ngèco'a pèssè 5.000. Jhâ' bisa'a ngèco' 5 juta, katon nèka èkèco' jhughân. Hanya karena posisi kita yang tidak seperti mereka. Dhâddhi manabi abdhina mangghi'in bhârâng-bhârâng, ngèrèng sami-sami adu'a dâ' ka Allah, istighosah nyo'on sapora dâ' ka Allah, tako'-tako' bâdâna orèng-orèng sè dhalim ka abâ', kèng karna abâ' kaadâ' sè dhalim dâ' ka Allah, dâ' ka orèng laèn, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shallu ala Nabi Muhammad. Mèlana para rabu, mukjizat Kanjeng Nabi ka'dinto memang akadhi ghellâ' èdhâbuwâghi ka'dinto luar biasa. Dimma Nabi urusan sok masuk akal, lebih tidak masuk akal proses terciptanya abdhina ajunan. Jhâ' dâri aèng. Aèng yang hina, ta' langkong aèng sè ghellâ' sè èkadhâbu proses terciptanya kita, kan. Mon èsabâ' ka gelas nga' nèka, nèka sèra sè ngènom, torè? Sèra sè ngènom? Aèng, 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 aèng kassa. Aèng mani kassa, Bu, ngong-bingong sampèyan. Pas èsabâ' ka gelas, kan. Sèra sè ngènom, bâji' ngabâssaghi. Tapi ternyata pas berproses menjadi alaqah, segumpal darah, berproses menjadi mudghah, segumpal daging, berproses lagi sampai berbentuk kita dengan berbagai tekstur pada anggota tubuh kita yang berbeda-beda. Bâdâ sè bentu'na nga' obu', bâdâ sè bentu'na nga' ghighi tolang, bâdâ sè bentu'na nga' kolè', bâdâ sè akadhi dhâghing, Bâdâ sè akadhi ora' nèka cem-macem, ta' dhâ-padâ. Padahal asalnya adalah air. Tapè mon pas bâdâ orèng akabhâr ka panjhennengngan, "Ghulâ ghellâ' ghi' entar tatèlè'." "Oh, sapa sè rembi'?" "Ka'dissa'." Parcajâ panjhennengngan? Parcajâ. Anapa ma' parcajâ? Polana biyasa. Biyasa la bâdâ orèng lahir, biyasa bâdâ orèng ngandung, biyasa bâdâ orèng rembi', nèka biyasa. Sehingga kita parcajâ. Tapè mon bâto dhâddhi emmas, kita ta' parcajâ polana ta' biyasa. Padahal bisa saja itu terjadi. Mèlana para rabu sè èmoljâ'aghi Allah. Manabi dina ajunan pas mèreng mukjizat Kanjeng Nabi, akadhi ghellâ' sè èdhâbuwâghi, yang perlu pertama kali kita punya dalam diri kita adalah meyakininya. Bilâ pon jelas bâdâ riwayat sè acarèta'aghi tentang, yakini, no. Kan Kanjeng Nabi sèttong bâkto bâdâ orèng binè' mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, bâdâ napa, Bu? Inna ibni hadza bihi junun." Ana'na abdhina ka'dinto Kanjeng Nabi ghilâ. Anèka ca'èpon rèng binè' mator dâ' Kanjeng Nabi. Langsung sareng Kanjeng Nabi èosap dâdâna. Pas ngota na'-kana' kènè' ghellâ', napa sè èota'aghi? Kal jarwil aswad, seperti budhu'na patè' bârnana celleng. Nèka sè èota'aghi. Hanya dengan usapan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali bin Abi Thalib sèttong bâkto èdhikanè sareng Kanjeng Nabi, "Aina Ali bin Abi Thalib?" È dimma Ali bin Abi Thalib? "Yashtaki ainahu ya Rasulullah," Sayyidina Ali parappa'na songkan ma'rifat. Socana songkan Kanjeng Nabi, dhâbuna para sahabat. "Ya, ya, dâna." Èdhikanè sareng Kanjeng Nabi ta' langkong ècopaè. Bilâ ècopaè langsung saè saketika. Bârâs. Manabi ajunan parappa'na sakè' mata, oddhiyaghi. Ghi parkara mèsalla pas jân tetanas ghulâ ta' onèng. Ya, sambi sholawatin, makè la ta' metto copa, sembuh. Sambi sholawatin. Tamaso' ajunan, bâdâ aèng, èdhâ'âr, è dâlemma, sholawatin, sambi dhâ'âr. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi manossa Kanjeng Nabi, manossa sè samporna. Sifat-sifatta samporna, molja sadhâjâna. Sampè' manabi abdhina ajunan ghellâ' kadhâbu, bâdâ orèng sè ngèjhung memuji Kanjeng Nabi dengan qasidah-qasidah. Bâdâ sè memuji Kanjeng Nabi dengan nasar, prosa, bacaan-bacaan dalam maulid ka'dissa', sè bersajak, tapi bentuknya bukan syair. Anèka sadhâjâ orèng mojhi Kanjeng Nabi kalabân pujian-pujian sè acem-macem ghellâ', ka'dissa' ta' kèra bisa samporna menggambarkan kesempurnaan Kanjeng Nabi. Sadhâjâna nèka ta' bisa, sadhâjâna kasampornaan Kanjeng Nabi ka'dinto berhasil dituturkan, nèka ta' mungkin. Mastè bâdâ sebagian dari kesempurnaan Kanjeng Nabi ka'dinto yang belum bisa dituturkan oleh siapapun. Dârina sampornana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mangkana salah satu syarat imanna abdhina ajunan bisa samporna, manabi abdhina ajunan meyakini bahwa, ponapa? Tidak ada seorang pun yang terhimpun dalam dirinya kemuliaan dan kesempurnaan seperti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anèka manossa sè palèng molja, manossa sè samporna. Mangkana asmana Kanjeng Nabi ka'dinto disesejajarkan dengan asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilâ bâdâ lafat Allah, bâdâ lafat Muhammad. Bilâ bâdâ asyhadu an la ilaha illallah, bâdâ asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Anèka sè èmaksod kalabân "Wa rafa'na laka dzikrak." Èangka' sareng Allah asmana Kanjeng Nabi ka'dinto. Sampè' dârina menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi adalah kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. È sèttong bâkto Kanjeng Nabi molar. Anapa? Karena mengingat kadhi ponapa Nabi Isa molar untuk kaumnya. Mengingat kadhi ponapa Nabi Ibrahim molar untuk kaumnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam molar. È bâktona ka'dissa, Allah Subhanahu wa Ta'ala makonan dâ' Malaikat Jibril, "Jibril, ka'dinto ya Allah, dâteng ka Muhammad, tanya'aghi." Ka'dinto bânnè kèng polana Allah ta' ngaghâli, Allah Maha Ngaghâli. Kèng coma Allah ingin menunjukkan prosedurnya seperti itu. "Jibril, tanya'aghi ka Muhammad, arapa Muhammad ma' nangès? Tanyakan kepada kekasihku Muhammad, arapa Muhammad ma' nangès?" Mator Malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, Aponapa ajunan ma' molar, abdhina èpakon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala marèksanè dâ' ka ajunan." Ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Kaulâ nangès-nangèsèn ommat Jibril. Ummati, ummati." Nabi Isa molar kaangghuy ommat. Nabi Ibrahim molar kaangghuy ommat. "Ummati, ummati." Ommatta sèngko' Jibril, tang ommat Jibril, tang ommat. Nah, Malaikat Jibril mator dâ' ka Allah, "Ya Allah, Kanjeng Nabi Muhammad molar karna nangèsèn ommat. Molar kaangghuy ommat." Napa dhâbuna Allah Ta'ala? "Kabâlâ ka Muhammad Jibril, 'Inna sanurdika fi ummatika wa la nasu'uk.'" Aku akan membuat engkau, Muhammad, ridho melihat umatmu dan tidak akan membuatmu kecewa melihat umat. Bahkan bâdâ sèttong riwayat adhâbuwâghi, "In syi'ta ja'altu amra ummatika ilaik." Jika engkau mau, Muhammad, urusan umatmu, napa cè' pon sampèyan, pon? Urusan ommatta sampèyan, napa cè' pon sampèyan? Namong Kanjeng Nabi, ka'dinto bahasa cintanya Allah kepada Kanjeng Nabi. Èbâles sareng Kanjeng Nabi, mator Kanjeng Nabi dâ' ka Allah, "Bhunten, ya Allah. Abdhina ta' narèma urusan ommat abdhina èserra'aghi dâ' ka abdhina." Aponapa? "Li'annaka arham bihim minni." Karna ajunan lebbi nèser dâ' ka ommatta abdhina katèmbhâng abdhina dhibi'. Namong para rabu, Bapa' Ibu sè èmoljâ'aghi Allah, abdhina sareng ajunan èkakerrong sareng Kanjeng Nabi. Buktèna, è dâlem sèttong kasus, nalèka Kanjeng Nabi ziarah ka makam Baqi, ka'dinto pas adhâbu Kanjeng Nabi dâ' ka para sahabat, "Wadidtu anna qad ra'aina ikhwanana." Sèngko' cè' terrona ngabâssaghina dâ' ka tang tarètan-tarètanna sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi. Para sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Awalasna ikhwanaka ya Rasulullah?" Abdhina sadhâjâ ka'dinto kan tarètanna ajunan. "Antum ashabi," bâ'na jârèya sahabatta sèngko'. Pasèra sè èmaksod tarètanna ajunan Kanjeng Nabi? Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Tang tarètan jârèya satèya ghi' ta' lahir. Bâ'na ta' tatemmo bân tarètan-tarètanna sèngko'. Tapè meskipun ta' lahir sekarang, mereka nanti akan lahir dan mereka beriman kepada Kanjeng Nabi. Mereka tak pernah mendengar suara merdu Rasulullah. Mereka tak pernah melihat wajah indah Rasulullah. Tapi mereka beriman kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajhâlânnaghi dâ' ka sadhâjâ parènta papakonna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajârèya sè èkakerrong bân sèngko'. Engko' ngantos orèng-orèng tarètan-tarètanna sèngko' jârèya neng è telaga." Ah, ternyata para rabu, malar moghâ abdhina ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ orèng-orèng sè èkakerrong sareng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sè èantos paghi' abdhina sareng ajunan neng è telaga sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Bulan Maulid adalah momentum kita menebalkan rasa cinta dâ' Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa carana matebbel cinta, marajâ cinta, makuat cinta dâ' ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sè nomer sèttong, ayyastarih ila kalami mahbubihi wa dzikri ismih. Orèng sè cinta dâ' Kanjeng Nabi apa ngrasa nyaman, tentram, senneng manabi mèrengngaghi dhâbu-dhâbuna Kanjeng Nabi otabâna manabi èdhâbuwâghi tentang Kanjeng Nabi. Bilâ èdhâbuwâghi asmana Kanjeng Nabi, tentram di dalam hatinya, ada rasa yang berbeda dari biasanya. Dan kaulâ sering mencontohkan, padâna na'-kana' ngodâ ghi' buru abhâkalan ka sèbu. Pas amaèn tellas sè binè' kon sè lakè'. Ngèbâ lè-ollè, lè-ollèna aèng Aqua. Aèng Aqua nèka ghâbây lè-ollè kon bhâkal. Ghâllu na jiyâ sè bâdâ Aqua. Atanya sè lakè', "Ma', ma' bâdâ Aqua neng è dâpor, ajunan ngobângè?" "Enjâ', Cong." "Dâri ka'dimma ka'dinto Aqua?" "Ajârèya ghellâ' bhâkalla bâ'na entar dâ' enna' amaèn tellas. Ollè Aqua, iyâ jârèya lè-ollèna." Karna ta' onèng jâ' ka'dinto ollèna bhâkalla para rabu, èabâsaghi akaton bânnè ngabâsaghi Aqua, peddhâng robâna bhâkalla. Padahal napa? Aqua. Totopa èbukka', dibuka perlahan, dalam bayangannya seolah dia membuka sesuatu, tapi itu bukan tutup botol. Èbukka' tutup botolnya. Diminum setetes demi setetes masuk ke dalam kerongkongannya. Ada yang terasa manis, tapi bukan manis gula. Ada yang terasa sedap, tapi bukan penyedap rasa. Apa yang dirasakan olehnya, dia tidak bisa menggambarkannya. Ada rasa yang berbeda. Bukan soal airnya, air bisa dibeli di mana saja, tapi soal siapa yang membawanya ke rumahnya. Asik. Shallu ala Nabi Muhammad. Iyâ, mangkana, Bu, mon terro panjhennengngan dhâddhiyâ orèng sè asokkor dâ' ka Allah, anèka jhâ' ghun ngabâsaghi nè'matta malolo, tapè abâsaghi pasèra sè aparèng nè'mat. Abdhina ajunan nèka bânnè abdun ni'mah, bânnè kabulâna nè'mat. Abdhina ajunan Abdul Mun'im, kabulâna Sang Maha Pemberi Nikmat. Kita bukan hamba kekayaan, kita adalah hamba Sang Maha Kaya, Sang Maha Pemberi Kekayaan. Kita bukan hamba nikmat, kita adalah hamba Sang Maha Pemberi Nikmat. Dhâddhi mon terro dhâddhiyâ orèng asokkor dâ' ka Allah, anèka jhâ' ghun ngabâsaghi bhârângnga, tapi lihatlah siapanya. Mon ghun ngabâsaghi nè'matta, bâdâ nè'mat rajâ, bâdâ nè'mat kènè', bhender? Arè mon parappa'na rajâ ollèna, "Wah, rèya engko' parappa'na ollè rejekkè." Mon parappa'na kènè' ollèna, "Adâ, ma' ghun sajârèya." Laèn. Mon parappa'na andi' mobil, pas ètolès mobil, "Hadza min fadli Rabbi," ini termasuk bagian dari karunia Tuhanku. Anèka mon teppa' ka mobil sè ètolès. Sè aghâddhep ghânèka bânnè karunia. Sè bisa anyabâ ghânèka bânnè karunia. Anapa ma' ta' ètolès è kanto, "Hadza min fadli Rabbi"? Jhâreng sadhâjâ nèka karunia, paparèng dâri Allah, nè'mat dâri Allah. Adhu, mon èbitong nè, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Mon mètonga nè'mat nèka è dâlem bhâdhân nèka. "Afala tubsirun," masa ta' bisa ngabâsaghi? Jhâ' sadhâjâna nè'mat. Mata bisa aghâddhep, ta' osa ces. Bilâ katondhu, ta' osa ces, pokok la sarèn sakejjhâ' dhâggi' la seggher polè. Masa ghi' èces, lobâng èlong nèka bâdâ è bâbâ, bânnè bâdâ è attas. Mon bâdâ è attas ta' nambâ ojhân, nyaman. Alhamdulillah. Pernah abdhina ajunan ka'dinto pas asokkor dâ' ka Allah. "Alhamdulillah, ya Allah, arè samangkèn abâ' ghi' bisa adhep-ghedhep. Alhamdulillah, mator sakalangkong, ya Allah, lobâng èlong bâdâ è bâbâ, bânnè bâdâ è attas. Alhamdulillah, ya Allah, ghi' bisa nyongkè' èlong ollè gherrâng." Anèka nè'mat dâri Allah. Bayang, bâdâ orèng sè ta' bisa, bâdâ bilâ pon ta' kennèng paghuli kassa. Ma' polè nyongkè' èlong, jhâreng maghuli bi' ta' bisa. Kan, mangkana hari ini apa yang bisa kita dapatkan dan kita syukuri kepada Allah, syukuri. Abâ' nèka kan buru enga' kadhâng bâdâna nè'mat setelah nè'mat itu hilang. Mangkana tandhâna orèng sehat nèka, mon parappa'na panjhennengngan ta' apangrasa andi' bhâdhân, berarti kèng bhâdhânna panjhennengngan nèka sehat. Ghellâ' lastarè adhâ'âr, pas ètanya'aghi, "Empèyan lastarè adhâ'âr?" Marè. Bârâmma ghellâ' parappa'na adhâ'âr? Bu nyaman. Bâ' enga'a panjhennengngan parappa'na adhâ'âr jhâ' andi' ghighi. Ta' enga', pokok la èkaèl, la èkalodhu'. Masa sambi ngakan pas enga', "Engko' andi' ghighi, sèngko' andi' ghighi," ko' kan tadâ'. Pokok la èkaèl, èkalodhu', la nyaman. Tapè mon parappa'na ètanya'aghi, "Dâ' remma panjhennengngan parappa'na adhâ'âr?" "Dhu, ta' nyaman sakalè." Arapa? "Ghighi nyo'-nyo'," misal. Buru enga' jhâ' andi' ghighi. Mangkana, tandhâna orèng sehat ketika dia tidak ingat bahwa dia punya anggota tubuh. Bisa jhâlân ka ka'dinto. Nèka ta' toman mèkkèr parappa'na jhâlân jhâ' andi' soko. Tapè mon parappa'na nyo'-nyo' pas jhâlân ta' patè nyaman, misal kaèka'an. Arapa pon ma' kaèka? Tao dâri ghellâ' arè makaton ènco'. Buru enga' jhâ' andi' soko. Maka sering kita para rabu baru ingat tentang nikmat Allah setelah nikmat itu dicabut dari kita. Mangkana sè nomer sèttong cinta dâ' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nalèka abdhina bânnya' menyebut asmana Kanjeng Nabi, senneng manabi asholawat. Malar moghâ terutama sè negghu' mik nèka sè ka bârâ' ka tèmor ghun tor-mator tentang Kanjeng Nabi, bisa ator-mator dâ' Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon urusan bulân Molod nèka kan ka bârâ' ka tèmor, tor-mator tentang Kanjeng Nabi malolo. Tapè bâ' tomana bâ'-abâ'ân nèka mator dâ' Kanjeng Nabi. Anèka sè malarat. Orèng acaramah, tor-mator tentang Allah Ta'ala, biyasa. Tapè orèng sè bisa tor-mator bân Allah Ta'ala, dâ' ka Allah Ta'ala, anèka luar biasa. È tengnga malem jâgâ, netes air matanya, mator, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Dhu Kanjeng Nabi, dhu Kanjeng," anèka sè istimewa. Dhâddhi mon ghun tor-mator, Allah Ta'ala adhâbu, Kanjeng Nabi, nèka ghâmpang. Tapè sè pas parappa'na pè-seppè abâ' nèka pas mator dâ' ka, "Ya Allah, abdhina saka'dinto, saka'dinto. Kanjeng Nabi, abdhina saka'dinto, saka'dinto." Ah, nèka sè malarat. Mangkana ngèrèng biyasa'aghi sholawat. Ajunan sè amassa' bâdâ è compo' è dâpora, pabânnya' sholawat. Mon bisa dhâ'ârân nèka sholawatèn. Sambi massa' aghuring tahu sholawatèn. Ghi manabi ta' anarèya sholawat sè dâ'-pendâ', misal, "Sallallahu ala Muhammad." Bâli' tahuna. Sapanèka. Jhâreng kadhâng ta' langkong makè la ngangghuy tasbih sè bâdâ è ka'anto nèka. Jhâreng ghun èghâbây aksesoris. Bhender? Èngghi. Buru enga' jhâ' ngangghuy tasbih molaè dâpa' ka compo'. Molaè ghellâ' ngangghuy tasbih. Ta' enga' yang, ta' èangghuy sakalè. È kadhâng bâdâ sè èangghuy mètong dâtengnga undangan, sèttong, duwâ', tello', empa'. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Adhu, mon apal sholawat, apal sadhâjâ, sè enga' sè malarat. Sèra sè ta' onèng doa mau tidur è ka'anto, jhâ' rèng apal kabbhi. Èngghi. Dâ' remma doa mau tidur, Pak? Apal. Adhu, la ta' nèngtot. Dâ' remma, Bu? Apal. Doa mau tidur apal, ya? Hah? Bismikallah ka apal. Nah, nèka dâri sadhâjâna sè apal nèka. Sèra sè malemma bâkto asarèna maca du'a ghânèka? Hah? Bâdâ. Sadhâjâ apal. Sè malemma maca, akorang nèka, Bu. Anèka mon ngallè sakonè' ka kanto, dâ' sakalè, ma. Nèka bânnè soal apal ta' apal, tapè enga'an ghânèka sè malarat. Manabi Kanjeng Nabi ghellâ' ta' ghaflah beliau. Ta' pernah loppa. Atèna Kanjeng Nabi sanaosa ma'rifat ka'dinto peddhângnga nèka asarèn, tapè atè nèka ta' asarèn. Manabi dhâbuna beliau ghellâ', jhâreng bâ'-abâ'ân nèka ta' mella', ta' meddhem, padâ meddhem malolo atè. Tèdung malolo atè kita. Èlana para rabu ngèrèng bânnya' sholawat. Sambi massa', karna bâdâ penelitian è Jepang. Sè neliti nèka bânnè rèng Islam. Aèng ka'dinto para rabu. Manabi aèng ka'dinto pas diucapkan kata-kata yang positif, aèng ghântheng, bhâghus bâ'ân, maka aèng ka'dinto mengkristal. Ketika diminum oleh seseorang, kristal itu masuk ke dalam tubuhnya akan melahirkan energi yang positif. Tapè bilâ pas èdhâbuwin dhâbu-dhâbu sè ta' saè, "Aèng jhubâ', aèng bâ'ân ta' bhendher," misal, pokokna sè ta' saè, maka kristal ka'dinto dhâggi' pecah. Bilâ èènom sareng orèng ka'dinto, maka akan menimbulkan energi yang negatif, sè ta' saè. Anèka coma kata-kata biyasa, kata-kata biyasa. Napa polè sampè' èsholawatèn? Mangkana kan règhâna aèng nèka ta' padâ. Aèng mon èkala' dâri somor, dâri somor ta' nèng juwâl. Tadâ' règhâna. Bilâ ampon dhâddhi nga' nèka, bâdâ règhâna nèka, pon. 3.000, 4.000. Anèka dhâggi' mon èsembhur sareng kèyaè ka'dinto, bisa 200.000. Anèka règhâna kan ta' padâ. Bukan soal airnya, tapi soal tangan siapa, soal mulut siapa sè nyembhur. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Mangkana sholawatèn. Dhâggi' bilâ sholawatèn, aèng ka'dinto pas èdhâ'âr, dhâ'ârân sè èmassa' sareng ajunan èdhâ'âr sareng rakana, èdhâ'âr sareng tapotrana, akan melahirkan energi positif dalam tubuh mereka. Biasakan. Dhâddhi, pasenneng bâ'-abâ'ân nèka mabânnya' sholawat. Mon bisa na'-kana' ka'dinto berri'in target, "Cong, bâ'na sholawat arè satèya 100." Bilâ ampon istiqomah 100, 100, 100, 100, 100, tambâi. 200, tambâi, tambâi, tambâi. Bilâ ampon bânnya', tanya'aghi bân jâgâna tèdung. "Cong, malemma bâ'ân bâ' amèmpèya Kanjeng Nabi?" Sapanèka. Bâdâ rèng seppo ka'anto sè atanya ka pottrana, "Malemma bâ'ân amèmpè Kanjeng Nabi?" Sobo. Sobo. Mon atanya, "Bâ'na arapa malemma ma' acerrèng, Cong?" "Sa'apan ma'è." Bâdâ mon sè sa'apan. Tapè sè pas atanya, "Malem bâ'na bâ' amèmpè Kanjeng Nabi?" Dhâddhi biasakan, èngghi abâ' kodhu nyontoèn. Bânnè ghun pènter notorè rèng seppo, tapè dâ' remma sè nyonto'na. Kadhâng rèng seppo sè nga' cong jhâ' nya'-bânnya' neggu' HP, kowa. Sambi ngoca' nga' ghânèka sambi scroll. Rèng seppo. Dhâddhi bânnè ghun amassa' bânnè sambil update status, dhâbuna beliau. Status. Ya kadhâng jhâ' sakejjhâ' update status, ghi' buru dâteng dâri pasar èfoto, mau masak. Èfoto èsabâ'. Bilâ ampon massa' èfoto polè, before and after. Sabâ' polè neng è status. Kaloppaèn shalawat. Mangkana mon panjhennengngan motowa dhâ'ârân, kassa' dhâ'âr kaadâ' buru foto. Kan tadâ'. Polana dhâ'ârân ka'dinto manabi sareng panjhennengngan èfoto pas èsabâ' è media sosial. Pas bâdâ orèng sè terro tapè ta' mèlo, ghânèka andi' otang mata panjhennengngan berkatta nèka akorang, Bu. Barokana nèka akorang. Dhâddhi, mon ghun ollè memamerkan dhâ'ârân ka orèng, ajunan ghun pamer dhâ'ârân ka orèng, orèng ta' mèlo ghun ollè ajhâil ngabâsaghi, anèka barokana sè èdhâ'âr sareng panjhennengngan akorang. Dhâddhi, dhâremma ghi sè saè? Ghi mon panjhennengngan pon ta' neng bujâ' terro nyabâ'â è media sosial, dhâ'âr kaadâ' buru foto, sabâ' pas è media sosial. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Sè nomer duwâ', tandhâna cinta dâ' ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daimul muwafaqati lahu sallallahu alaihi wasallam. Senantiasa nyocokèn dâ' ka neng-sennengnga Kanjeng Nabi. Napa sè èkasennengngè Kanjeng Nabi, ghânèka sè èkalako sareng abdhina ajunan. Kanjeng Nabi neng-sennengnga setiap kali melakukan sesuatu beliau lako ta' lopot bismillahna. Bismillah malolo. Melakukan sesuatu sè saè, abismillah malolo. Bâ'-abâ'ân nèka lako kaloppaèn malolo. Dimma Nabi ajunan parappa'na entara ka pasar, bismillahna jhâ' kaloppaè. Ngaterraghi ana' ka pondhuk, bismillahna jhâ' kaloppaè. Entara atanè, bismillahna jhâ' kaloppaè. Entara nyarè jhuko' ka tasè', bismillahna jhâ' kaloppaè. Anapa? Mon sampè' panjhennengngan ta' abismillah, nèka hasèlla dhâggi' ta' barokah. Ma' bisa ta' barokah, fahuwa aqta', fahuwa abtar, fahuwa ajdam, èlang barokana. Ma' bisa orèng ta' abismillah tadâ' barokana, karna orèng ka'dinto sombong. Ma' bisa èdhâbuwâghi sombong, ghi, karna sè aberri' sadhâjâna Allah, tapè Allahna èkaloppaèn. Ajunan entara atanè ka sabâ sè madâteng aèng Allah, sè matombu bibit Allah, bilâ tombu sampè' panèn sè mapaju Allah. Sadhâjâna Allah Ta'ala sè aparèng bhâdhân Allah bisa alako, abdhina ajunan. Sè aparèng pèkkèran bisa apoter, bisa cerdas Allah Ta'ala. Sadhâjâna Allah sè aparèng. Pas èkaloppaèn sè aparèng, ghi ta' barokah. Polana abâ' sè pènter apangrasa pènter, abâ' sè cerdas apangrasa cerdas, abâ' sè sehat ghergher apangrasa bisa alako kalabân kasehatan. Kaloppaèn jhâ' sadhâjâna ka'dinto paparèngnga Allah. Mo-temmo pas ghun la mangkat, tadâ' bismillahna sakalè. Kadhâng ghun amèt sè èamètè sè binè', "Lè', engko' entara ka sabâ." "Èngghi, Ka', napa ma' ghi' amèt ka ghulâ?" "Iyâ, jhâ' kaloppaèn kèrèm dâ' iyâ, ro." Kadhâng mènta kèrèm sa'-pasa'an, bâdâ. Ambu. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Jâgâ abdhina ajunan para rabu, napa sè èpakon sareng Kanjeng Nabi ngèrèng amallaghi. Dipalèman dâri tempat ka'dinto ajunan, misalla pas kaloppaèn bânnya' hal, sènga' jhâ' kaloppaèn sèttong, bismillah. Jhâ' sampè' akarettek panjhennengngan, apa jhâ' la ghun la bismillah, jhâ' ghun-ghunaghi makè bismillah, kè. Tako' paghi' èangka' dârâjhâddhâ orèng è sowarghâ, abdhina ajunan pas ngèrè. "Malaèkat, anapa ka'issa ma' dârâjhâddhâ èangka' cè' tèngghina? Ma' ghulâ ghun èkaènto ma' ta' noro' ka ka'issa?" Tako' èjâwâb bân malaèkat, "Empèyan enga' sabbhân parappa'na pangajiyân." Napa? Kèyaè ka'issa parappa'na pangajiyân, tor-mator napa? Tor-mator soal bismillah. Kancana empèyan sè èangka' dârâjhâddhâ ka'issa bilâ dâpa' ka compo', ngamallaghi ongghu bismillah. Empèyan dâ' remma, ghi' ghulâ ngoca', "Apa pangajiyânna ro ma' ghun bismillah?" Ghi' tèghel kennengnganna empèyan ghun èkaènto. Èkobâ malaèkat. Jhâreng empèyan ngoca' ghun bismillah, iyâ ghun èkaènto ta' noro' ka ka'issa. Mangkana sè sederhana, sè nè'-kènè' jhâ' sampè' remehkan. Jhâ' tèng-èntèngngaghi kabhâghusân sanajjhân nè'-kènè' entar ka masjid panjhennengngan misalla. Pas nyongkè' èlong ollè gherrâng, èseltè'. Cekka' ka pang-pangnga masjid, pas sadar, "Innalillah, arèya kan masjid. Sè kodhu jâgâ kebersihannya, sè kodhu agungngaghi masjid. È dimma ghellâ' tang gherrâng dulu?" Sarè sareng ajunan, "Oh, arèya." Sabâ', "Ya Allah, nyo'ona sapora abdhina, ya Allah, saksèyaghi. Abdhina ajâgâ kebersihanna masjid, tèghel gherrâng èkèbâ palèman ka compo'." Sènè. Boleh jadi sanajjhân ka'dinto sederhana. Nè'-kènè' pajhât ka'dinto. Hal yang ringan saja. Tapi manabi dilakukan dengan penuh hati kita hudur, Ta'zim dâ' ka masjid. Insyaallah ka'dinto bisa dhâddhi jhâlân ridhona Allah kaangghuy abdhina ajunan. Mangkana kita andi' na'-ana', misalkan, ana' sè ta' patè toro' oca', tinggal pon sabbhâr. Karna ana' sèttong bân sè laèn nèka ta' padâ, kaulâ andi' ana' tello'an, Bu. Anèka tello'an padâ nè'-kènè' sadhâjâ. Lahir dari bapak dan ibu yang sama, ten kaulâ ta' abinè duwâ'. Tè eppa'an kaulâ, embun binèna kaulâ. Nèka ana' tello'an, nèka ta' padâ. Nèka karakternya ta' padâ, pangala'an ta' padâ. Kadhâng abâ' nèka po-ampona mèdâ'aghi ana' sèttong bân sè laèn. Mon teppa' ka ana' sè berprestasi, pas ngoca', "Bân ma' ta' padâ bân kaka'an, Cong. Kaka'an ta' lopot sakalè sabbhân taon, ma' ollè ranking malolo, bân ta' ollè ranking sakalè, ranking mon polana ghun dâri budi." Èkowa kadhâng bân rèng towana. Bâdâ. Kadhâng sè tèghâl jhâ' dâ'-bidâ'aghi abdhina ajunan padâ tadâ' onèng dâri ana' sè kamma abâ' nèka paraddhu mongghu Allah. Karna mon teppa' ka ana' sè berprestasi, pas ètanya'aghi, "Yu, sampèyan ma' bisa andi' ana' cerdas?" Ajâwâb, "Yo, siapa dulu orang tuanya, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya." Wah, mon teppa' ka ana' sè berprestasi. Oh, mon alè'en kassa' dâ' remma, yu, ma' ta' padâ bân kaka'an, napa kèng bhungkana ta' padâ, wah. Lè', ta' jârèya, Lè'. Iyâ, mara jung-rojung du'aaghi malar moghâ èparèng tabukka' atèna bân Allah. Bilâ èkèr-pèkkèr, Pa', Bu, bilâ èkèr-pèkkèr, ghi. Ana' sè ka'emma'an sè nyambhungngaghi rèng towana ka Allah, torè. Bilâ teppa' ka ana' sè berprestasi, sapa ghâllu rèng towana? Bilâ teppa' ka ana' bermasalah, mara jung-rojung du'aaghi malar moghâ bân Allah èparèngna tabukka' atèna. Ana' sè ka'emma'an sè nyambhungngaghi rèng towana dâ' ka Allah, torè. Ana' sè cengkal kassa', sè lako mapeggel rèng towana malolo. Nah, ternyata, Pa', makè kèyaè, Pa'. Kèyaè ghânèka mon parappa'na santrèna berprestasi, èghâbâyyâghi banner cè' rajâ. "Selamat Ananda menjuarai juara lomba nasional internasional." Èsabâ' iyâ dâna pondhuk. Iyâ saè, syiar ghânèka nyamana, syiar. Syiar. Tapè mon teppa' ka santrè sè cengkal, santrè sè lako bermasalah malolo, pas adhâbu kèyaè ka pengurus, ta' langkong pengurus tolèssaghi ghânèka nyamana santrè sè cengkal. Pasèra kèyaè, ghânèka sè bâri' paghâr ghi' buru pateppa' la robbhu polè, jârèya sapa nyamana? Ècatet sareng pengurus, èatorraghi ka kèyaè sè ghun èokoma, bhunten ta' èokom sareng kèyaè. Èkèbâ ka kamma, èbhâkta ka attas sajâdâna, tengnga malem, atangè kèyaè, adu'a dâ' ka Allah, "Ya Allah, santrè abdhina nyamana fulan, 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 bângku ghi' buru pateppa' potong polè, ya Allah. Anèka nyamana, ya Allah, sanèka." Tengnga malem, tangè kèyaè tengnga malem. Bilâ èkèr-pèkkèr, ternyata sè atangè'è kèyaè, sè ajâgâi santrè nèka tengnga, sè ajâgâi kèyaè tengnga malem nèka bânnè santrè sè berprestasi. Santrè sè cengkal, kan. Kamma santrè sè berprestasi, nyamana cekka' è banner coma. Nah, mangkana jhâ' dâ'-bidâ'âghi na polè urusan dhunnya. Mon teppa' ka manto sè soghi, adhu, ètelpon malolo. Sènga', Cong, molè arapa? Tatangghâna wa' to'-petto', bâ'na kodhu dâteng, ma' engko' ma' orèng tao jhâ' engko' andi' manto soghi. Èsoro dâteng malolo, bilâ dâpa' ka manto sè ta' andi', ètelpon mon polana kèng pas ngoca' mattowana. "Iyâ la, Cong, bâ'na makè la ta' molè sataon sakalèyan la ta' pa-apa," èkowa. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Wah, jhâ' ros-terrossaghi. Abhâjâng, abhâjâng, abhâjâng. Mangkana Kanjeng Nabi ka'dinto dhimèn nalèka èparèksanè sareng para sahabat, "Ya Rasul, ajunan ma' bisa ngaonèngè ngaghâli dâ' ka tarètan-tarètanna ajunan pagghi' neng akhèrat?" Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Mon bâdâ, napa, kuda, jhârân, jhârân potè apolong è nga'-tengnga'anna jhârân sè celleng, masa' ta' peddhâng ajâ? Peddhâng. Masa' ta' èkaonèng? Nah, èkaonèngè. Dhâddhi tang ommat jârèya, tang tarètan jârèya pagghi' neng akhèrat, mereka akan datang ghurran muhajjalin. Tèra' nèka salèrana, tèra' tanang bân sokona. Ajârèya tang ommat. Pasèra? Orèng-orèng sè nyamporna'aghi wudu'na. Orèng sè nyamporna'aghi wudu'na dhâddhi tandhâ pagghi' orèng ka'dinto tarètanna Kanjeng Nabi sè èantos sareng Kanjeng Nabi di telaga. Ghi bânnè pas wudu' malolo terrossaghi abhâjâng. Tako' pas "Man ahsanal wudu' ahsanas shalah." Orèng manabi mapan wudu'na, insyaallah mapan sholatta. "Wa man ahsanaha ahsanallahu umura dinihi wa dunya." Bilâ orèng ampon mapan sholatta, urusan dhunnya akhèratta èpamapan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon abâ' apangrasa ma' cè' sompek ka odi', apangrasa ma' cè' malarat, ta' atè ta' ghellem jembhâr, Nga'-enga' abdhina ajunan, pola-pola solat ghi' ta' samporna. Bilâ apangrasa solat ta' samporna, nga'-enga' abdhina ajunan, pola-pola wudu'un ghi' car-kalacèr. Ghun asal bâcca, sè penting pola bâcca, èdhâseggi-dhâseggi. Karena ka'dinto ada rangkaian-rangkaiannya, para rabu. Dhâddhi sè nomer tello', tandhâ abdhina ajunan cinta sè terakhir dâ' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nalèka abdhina ajunan ka'dinto lako apangrasa sakonè' sè èatorraghi dâ' Kanjeng Nabi. Ta' apangrasa bânnya', ta' ghellem puas. Shalawat, tadâ' bânnya'an shalawat, pagghun korang malolo pangrasana. Andi' harta, kita sareng Allah èparèngè nè'mat harta, tadâ' bânnya'an sedekah, korang malolo. Sareng Allah èparèngè èlmo, tadâ' bânnya'an èlmo, korang malolo. Terros nyarè èlmo, terros ngajhârraghi èlmo. Poko'en sè èatorraghi dâ' Kanjeng Nabi dalam bentuk ibadah-ibadah kita ta' apangrasa puas. Asokkor, asokkor dâ' ka Allah, coma ta' apangrasa puas, lako apangrasa korang malolo. Anèka tandhâna orèng cinta. Karena tidak ada seorang kekasih yang merasa banyak dengan pemberian yang dia berikan kepada kekasihnya. Pastè apangrasa korang. Mon ghi' parappa'na akal-bhâkal, ghi' nyar-anyaran, misal, la apolonga malolo, abhârengnga malolo, anèka mon ghi' nyar-anyaran. Mangkana hadirkan rasa itu juga terhadap Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ abdhina ajunan kerrong bân èkakerrong sareng Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin. Seperti sebatang kayu yang pernah menangis ketika sèttong bâkto Masjid Nabawi ka'dinto bâdâ sèttong pampang kaju ka'dinto. Yang biasa Kanjeng Nabi manabi akhutbah bersandar ka pangpangnga kaju ka'dinto. È sèttong bâkto karna jamaah ampon semakin banyak, para sahabat berinisiatif kaju sè ghellâ' èallè ka sisi Masjid Nabawi. Kennengngan sè ghellâ' diganti sareng para sahabat dengan mimbar sè tello tingkat akadhi samangkèn. È nalèka Kanjeng Nabi pertama kali berkhutbah di atas mimbar ghellâ' ka'dissa, para sahabat mendengar dengan khidmah Nabi menyampaikan khutbahnya, tiba-tiba terdengar suara tangisan seperti tangisan budhu'na unta. Sautil isyar. Èsarè sareng para sahabat, "È dimma rèya? Sapa sè nangès? È dimma sè nangès?" Ta' èpangghi. Èsarè, èsarè, ternyata tangisan ka'dissa sè èpangghi berasal dari kaju ghellâ' ka'dissa. Kanjeng Nabi turun dari atas mimbar, èsemma'è sareng Kanjeng Nabi èosap. Semakin èosap sakonè' akorang tangèsna. Èosap polè sareng Kanjeng Nabi, akorang tangèsna. Sampè' bilâ ambu adhâbu Kanjeng Nabi, "Arèya kaju mon bân engko' ta' èosap, maka rèya bhâkal nangès sampè' arè kiyamat," dhâbuna Kanjeng Nabi. Akhèrra sareng Kanjeng Nabi èparèngè patabârân, "Kaju, empèyan endâ' èbâliyâghina ka tempat sè asal, napa empèyan ètamenna bân ghulâ pagghi' neng akhèrat, neng è sowarghâ sampèyan tombu dengan buah-buahan yang istimewa, èdhâ'âr bân orèng wali-walina Allah?" Napa dhâbuna kaju nèka? "Abdhina mèlèya ètamen bisaos Kanjeng Nabi." È dâlem riwayat ècarèta'aghi, kaju ka'dinto pas ètamen è bâbâ'na mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artèna ponapa, para rabu? Kaju bisaos sè ta' andi' akal bân pèkkèran akadhi abdhina ajunan. Andi' rasa kerrong sedemikian besar dâ' Kanjeng Nabi, padahal namong ègèsèr sekian meter di Masjid Nabawi. Malar moghâ abdhina ajunan sè ètètèpèn atè, ètètèpèn akal sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghi' èparèngana rejhekkè sareng Allah tètèsan rasa rindu dâ' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tètèsan rasa cinta dâ' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang seiring bertambahnya usia, seiring dekatnya kita kepada kematian, rasa rindu dan cinta itu kepada Kanjeng Nabi selalu bertambah dan bertambah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè èmoljâ'aghi Allah, malar moghâ sadhâjâ sè èmatorraghi bâdâ manfaat, barokah bagi abdhina sadhâjâ sè hadir è ka'dinto. Abdhina ajunan dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu membanggakan beliau, mabhunga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto bisaos sakadhâr pamator nyambhâdhâni dâri papakon sahibul hajah, malar moghâ bâdâ manfaat barokah bagi abdhina sadhâjâ sè hadir. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.